Hallo e beinvegni tal Minisguard. E nus entschevin immediat cun nossa contribuziun da tscheiver. Na, na, Mirko, datti bu. Bein, bein, pi tard. Lu entschevinsa cul giat Peper. Avon in jamna vein nus mussau quei giat cheu che ius bunamain mille kilometers da spass, quei naven dall'Ollanda tochen ell'Austria. La Pepper ha in chip sut la pial e sin quel stat scret tgi che sei possessur ei. Lezza vevan curretg miez onn siu mizi. Quest'jamna eisi lu stau aschi lunsch. La possessura ha fatg il liung viadi tochen ell'Austria per siu giat. E secapescha ch'ella terlischava dal plascher. Also very tired and it's Jeu sun uss fetg steuncla, perche quest'jamna ein schabegiadas ina massa caussas nunspitgadas. Per exempel ch'jeu survegn in telefon dall'Austria cun la novitad che miu gat seigi vegnius anflaus. You get a call from Austria. Your cat was found and now I'm standing here a week later in Austria to get my cat. En in film fuss quei in happy end, peia ina biala fin. Forsa savess ins era numnar in happy end per la Gambia. A sco proxim meins leu ella pintga tiara el vest dall'Africa. La Gambia ha numnadamein in niev president. Igl emprem che vegnius elegius suenter biars onns libramein dal pievel. Peia, mintga Gambianesa e mintga Gambianes ha schau dar sia vusch ed exact tgi ch'el leva. Pli baul era quei aunc buc pusseivel, perquei che la Gambia era plitost ina dictatura. Quei ina tiara, nua che la populaziun astga insumma buc decider tgei che schabegia. Ella Gambia maltractavan ils politichers che vevan lu la pussonza per exempel persunas che sedepurtavan buc sco ch'els levan. Giurnalists astgavan mo mussar bunas caussas sur dalla dictatura alla televisiun. Quels che fagevan buc per camon a mussavan tuttina caussas criticas, vegnevan maltractai ni schizun mazzai. Ina caussa che biaras autras tiaras, sco per exempel la Svizra, quetan insomma buc bien. Ter nus astga numnadamein mintgin gi siu meini senza haver tema. A quei duei ussa semidar, perche il niev president dalla Gambia ha Adama Barrow empermess che negin stoppi ver tema da dir che quel tratga. A vinavon less el castigiar tut quels politichers che han fatg nausch e mudergiau il vargau. In da quels politichers ei Osman Sonko ei scappaus dalla Gambia ed ei ussa cheu en Svizra. La Gambia less che nus termettin anavos el per ch'el seppi metter el avon dertgira. Mo la Svizra sto emprem sedecider sch'ella de far quei. Also, sche nus duein dar schurmetg ad ina persuna che ha mudergiau carstgauns. Aschi sempel ei quei tuttina buc. S'imagineschi inaga ti stuesses decider aschi in cass. Se ti splunta in gi vi da tiu esch, el gi ch'el drova agid perquei che trer la casa el buc pli segirs. Ti has in per lez vits en tia casa, agidas bugen a quella persuna. El ei buc l'emprema persuna che splunta che sto fugir da seu da casa. Aschia ein talas persunas tier tei en segirtad. Ti das ad els aschi numnau asil. La Svizra fa cun fugitivs da differentas tiaras fetg malsegiras il medem e dat in suttetg ad els. Oz es ti ina sera en tia casa, tes hosps san durmir en segirtad. Ella televisiun vesas denton tgei che ti vesses buc spitgau. In da tes hosps duei haver fatg caussas nauschas leu da nua ch'el vegn. Exact sco quei politicher dalla Gambia, il Osman Sonko, che duei haver maltractau e mazzau glieud en sia tiara. Atgnamein fossi da termetter anavos quella persuna da nua ch'ella vegn per ch'ella survegni siu castitg. Mo ti eis buc segir sche quella persuna astga ir leu avon dertgira per survegnir in castitg fair. Ti lesses evitar ch'ella vegn maltractada ni messa en perschun senza astgar sedustar. Aschia annunzias quella persuna alla polizia, lezza mira lu da quella persuna. Exact aschia eri cheu en Svizra cun Osman Sonko, a pel mument ei el en perschun e sto spitgar. La Svizra sto decider sch'ella duess termetter anavos el ella Gambia. Ella ei denton buc 100% segira, sch'el survegn leu in castitg fair. Perquei ei savess esser che la nova regenza en Gambia ei vilada sin el. In'autra pusseivladad fuss da termetter el avon dertgira internaziunala a Den Haag ella Hollandia. Ils derschaders leu ein independents e selain buc influenzar dalla politica ell'unna actuala d'ina tiara sco per exempel dalla Gambia. Leu survegness el segir in castitg fair. La regenza dalla Gambia pretenda denton che la Svizra termetta anavos ad els il Osman Sonko, perquei che els lessen decider sez sur da siu castitg. Tgei che schabegia uss cugl Osman Sonko sainza un bu. Segir ei ch'ils habitonts dalla Gambia speran che vegni meglier cul niev president. Ad els vegnan ei mai ad emblidar quei mument ch'els han stau eleger tgi ch'els levan. E nossa moderatura Oshena vegn mai d'emblidar la Gambia, perché ella ei stada là avon in'jamna a filmar per la televisiun svizra. Aschia in viadi veva ella aunc mai fatg. Per mai non era qua be la prüma eada in Gambia, ni per se la prüma eada insomma in Africa. E qua era propa sco Africa or del cudesch. Donnas da bellezza ci portevan roba sul tschè, ün pajais plain musica, cordial, avert e plain colurs. E nos grond böt d'era da tschüffer ün'intervista cul nouv president Adama Barrow. Noi vain propa ün'eivna provà da tschüffer ün'intervista sün differentas vias, ma non eschan simplamaing na rivà nan pro quel president. Nossa furtüna d'eira cha seis büro provisoric d'eira aint il listess hotel sco quai cha no d'eiran. Uschè no vain no, uschè vain no pudü esser preschaint là, tuotta pezza quasi, adüna darcheu e forsa eir ir ün pa süllas nervas dels responsabels e lura pacas uras avant il svol haja ün hom, okay, wo vaivat uossa 10 minuts per far quell'intervista e per mai d'eira simplamaing il plü important, da simplamaing jo schmachar sün rec. Dalla Gambia anavos en Svizra ha finalmein ter nossa contribuziun da tscheiver. Na, Mirko, ei dat propi negin tscheiver. Tgei bein! Bien, lu meins grad da tschella vart dal mund a Montreal a Canada. Co fuss quei? Vus vesses iu unviern a scola, suenter a far commissiuns a pia kino senza stuer far in pass ordaviert. A Montreal ei quei pusseivel. Leu dat in sistem da tunnels che colligia stizuns e casas grondas a quei sur 36 kilometers. Durant che las temperaturas a Canada son gugent eneda eir sot minus 20 grads, son ils da Montreal uscheia tuttegna eir per il marcé anturn. Simplamaintg tar temperaturas pi ampernevlas. An tot var 30 kilometers tunnel tocen veda chel marcea chi è complettamaintg sot las veias da Montreal. Collia en ples hotels e sgrattacils. Abitants ston mianc prender cun els la jacca, sch'els von a luvrar. Ina mesa milliun abitants fan quei mintga di. Per possessors da stizuns vot quei decr da plei oct passa lur stizuns. Ed uscheia è la schanza pli gronda ch'els dattan eir or raps. Ma quels tunnels sot terra on betg angal avantatgs per las stizuns, dei ein dils architects. Nus vegns pü pochs autos süllas vias sur terra e tres que pü pochs accidents ed ün melder ajer, dimena ün guadagn per tuots. Ia damai ina massa avantatgs. Cler è ch'ins sa betg pia agir uschè ina chosa d'in dess en l'auter. Quei doura blers onns da planisaziun. La Ville Souterrain da Montreal on entschet a construir avant prest 80 onns, ensemen cun la viafier sutterrana. Siva chi che la reit da trens era averta en adegna da ple hallas e corridors nies vetiers fin enter quel sistem dad oz. Schibein chi dat quel sistem giò dad ei, è quei in sistem per il futur. Schi, impustüt per grandas citeds. Il spazi cha nus vain suot terra es üna resursa scu ova u ajer, üna resursa chi'd es da druver cun chüra, dimena na be co per plazzer ün pêr büschens d'ova, ma eir per viver. Jacques Bessner è per il mument en contact cun marceas da tot il mond, sco per exempel Singapur, per sviluppar er per els uschè in sistem da tunnels. Ed ils abitants da Montreal son galdecr ina lunga spassageda, tuttegna tge chi l'ora fo, di e notg. E schi las stizuns serran, resta la ville sutterrain en li da s'antupada. Al campiunadi mundial da skis a San Murezi ha la Svizra gudignau ina medaglia suenter l'autra. Treis dad aur, duas da bronz e duas d'argient. Ma che figiainsa cu els cheu calan, lu savessen els cheu purtar las medaglias per la Svizra. Els scolars digl institut da Ftan. Uonn han els era schon purtau entginas medaglias a casa, mo els ston spel sport aunc ir a scola. Mo che vus sappies, classa da sport munta tuttavia buc mo sport. E quels scolars han d'emprender sco tut tschels sin lur via dalla matura. Denton fan ei semplamein in tec dapli sport, ni meglier detg, in tec bia pli bia sport che auters scolars. Schi scolars dalla classa da sport digl Insti Ftan sesen buc els bauns da scola, fan ei sport. Sche Damian, Tim e Giuliana fan buc fimar il tschurvi, fan ei bargiar lur musclas, e gliez buc per nuot. Con la classa da sport riva da combinar il sport e la scoula fich bain. Ma mai motivescha il sport e hai per quist sport cumbatta. Fingià da pitschen vegn fat sport e quest appunto optimal su cui chi's po combinar scoula e sport. Temps liber da pender entuorn resta pauc ni nuot, da nuot vegn nuot. E chi che vul daventar sportist sto desister. I dà schon situaziuns ingio cha per exaimpel collegs dumondan che giaina a baiver üna bierina, alura n'he da dir na, que nu va. Prossima fin d'eivna üna cuorsa. Manca il temp ün pa pels collegs e per oters hobbies. Ma e fetschend il pass lung lura va quai schon. Also per mai vaglia quai bain. Also, eu vegn ora bain cun quai. Ftan vala sco fravgia da talents. Als davos giugs olimpics d'unviern a Sochi eran siat atlets anteriurs scolars da quella scola engiadinesa. Quel es fich motivant. Non è listess trenader sco Dario Cologna e da quel imprendaina fich bler. Quai es per me fich motivant, perche quai m'attira eir da trenar adüna daplü. Ti vezza quant chi's riva da ragiunger, schi's dà fadia, schi's lavura vi da sai. Quai es motivant. Pils treis passlunghists ei clar ch'i vulan contonger inagada quei che lur idols han fatg avon. Ed è chi ein cul drill dalla classa da sport sin buna via. Per la manadra da quella classa ei denton clar, Ftan ei en emprema lingia ina scola e buc ina fabrica d'atlets. Ma eu penso in prüma lingia guardai no a mincha atlet sco individuum, che no provain da dir aint sün el et il sporger eir qua ch'el ha da bsögn e per no la prüma il plü importante premissa es ch'el es motivà e ch'el ha plaschair vi da quai ch'el fa. E quai pens eu nun es alch chi's po sforzar, dimpersè quai sto esser davantman e quai po eir susgnair cun ün bun ambiaint. In bien ambient per promover talents è la mesa paga. Il rest d'ira lavura naturalmein motivaziun. A lezza ei ter nos treis sportists sin ina scala dad inter diesch ualti aulta. El es dir ot. Nope. Diesch. E sche quella motivaziun da otg, nov e diesch vegn a tonger per bronz, argien ed aur, nus vegnin segir a tener vus sil current. So, questo è stau il Minisguard. Oz il di de tscheiver senza ina sola suletta seconda tscheiver con il Minisguard. Ha ha ha! Ei quei schon con cus de far per vilentar, ja? Vai, vai, ok, vus es gudignau, jau hai avonda del tscheiver. Bah! Bah! Io spero che vus es giu in pibi tscheiver che jau giavischo vus ina biala fin d'jamna. A tochen la proxima ga. E chi fa oz uorden cheu, ha? Ti giubreglia. Ha, ha, ha. Hey, tscheiver è schi legher.